sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ okāsa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ duggāhaggitikkhatiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. Yo dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammavisuddhiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghavisuddhiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, uju Handa mayaṃ ratanattayadhammamāgatāyo ceva saṃyuttaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭibbo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tathāgatipattanno, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na bhāvati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvakehi neti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkho Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ sattha ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhasaṅkhāta antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃteja paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ paṭighātagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā me rakkhantu saddhammo. Sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbete pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ mahado aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ sīhasaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo vaso vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake maṅgalaṃ. Dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ. Imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti na ciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccavata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ ṭhāyatīha niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ ṭhāyatīha dukkhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā atthā na tantena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ dukkhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Nanda ānāpānasati. Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhucchitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā āsasati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assasāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passasāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. kāyaparittam vivipassissāmi vivikkhaṃ passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmi vivikkhaṃ passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmi vivikkhaṃ pītipaṭisallānti assasissāmi vivikkhaṃ pītipaṭisaṃvedi passasissāmi vivikkhaṃ sukhapaṭisaṃvedi assasissāmi vivikkhaṃ sukhapaṭisaṃvedi passasissāmi vivikkhaṃ cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmi vivikkhaṃ cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi passasissāmi vivikkhaṃ passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmi vivikkhaṃ passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmi vivikkhaṃ cittapaṭisaṃvedi assasissāmi vivikkhaṃ cittapaṭisaṃvedi passasissāmi vivikkhaṃ abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmi vivikkhaṃ abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmi vivikkhaṃ samādahaṃ cittaṃ assasissāmi vivikkhaṃ samādahaṃ cittaṃ passasissāmi vivikkhaṃ vimocayaṃ cittaṃ assasissāmi vivikkhaṃ vimocayaṃ cittaṃ passasissāmi vivikkhaṃ aniccānupassī assasissāmi vivikkhaṃ aniccānupassī passasissāmi vivikkhaṃ virāgānupassī assasissāmi vivikkhaṃ virāgānupassī passasissāmi vivikkhaṃ nirodhānupassī assasissāmi vivikkhaṃ nirodhānupassī passasissāmi vivikkhaṃ paṭinissagānupassī assasissāmi vivikkhaṃ paṭinissagānupassī passasissāmi vivikkhaṃ. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati itimā caturāsabhā bhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇasonussāraṃ muni bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito dvādasanikilesiso eko sabbe nikkhantiyā āhu utupasantāno buddhānañca tadāraho sabbakārattake dhamme sabbe dhammasāya muni sabbakārena pūjitva eko sabbaññutaṃ tato vipānānābhivijjāhi sīlādhicaraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato subhadānaṃ āmokavacano ca sotthi vijjāsabhi lokassa ñātā nirāmasi sato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upayehi nānāttametamehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako paccayahi sariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya sabbadhammesu karuṇā sabbasantoso atthānaṃ parattānaṃ adhikā guṇasiddhikā dāyāya pāramī citvā paññāya dānamuttare uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari tisamāropitavasarūpakāyo acintayyo assarāyaññe dhammakāye kathāvatāti buddhānussatibhāvanā hatthuppamāya sabbe Devānaṃ sattānaṃ sukhadhammatā bhājitvā brahmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā sabbītiyo imāni samācetā me sattā hontu sukhī sattā tato balañca dasesu cakkavāḷesu cātuno samantā cakkavāḷesu cantalaṅkesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā bhiyyo sattā iti bhummā devā ariyā nariyā tiṭṭhā devā narā apāyatā tathā diṭṭhā sucati mettānussati bhāvanā abhiññānasubhaṃ nibbānasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakhandhehi asayyo kālakato tathā paṭisallāni kāye me sunapanisāvisunassa paṭikammāti sunapacetujaṃ kāyāniṭṭhitaṃ aṭṭharohi asuci tassa kāye me sunapeṭṭhitaṃ kimme kimeva kāyo yaṃ asuci me samudito anto asucisampanno puññavacca duṭṭhiviyā asucisantāpe niccaṃ yathā medakakālikā nānāsīneva kulāvasūpatā candanikkā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo asekhito dissesu cupaddino sunamuppamoti asubhānussati bhāvanā pavattati pātuyā vācāsutaṃ kaniyatthayaṃ parūpamāya sampadaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampattā yattha sakkamatāyi tathātā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama esati upappiya sahe viddhaṃ maraṇaṃ agataṃ tattha maraṇassāya okāsaṃ vadabbo viya esati issataṃ anivattantaṃ satthaṃ kammanussataṃ jīvitaṃ udayāya asaṃ suriyo viya dhāvati visuddhapuggalā uddhavāsarāti parikkāyaṃ ghātako variphuttassa sabbattha te avariyo suññasaññānabhūmiti buddhibhūte sabbe maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sace tatthapaccayānañca vegañca bāhirajjhā cupaddavā namissāmi maramano anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvitā caturārakkha āvajjeyya anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītā viriyo cāti jarā byādhi juti apāyā atītā appattattā vata dukkhaṃ idāni āhārakavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha patto jarājamati ceva imaṃ vitiyo asevate saddhammatthahe sasesati pabboti sotthi vipulā aparipantho cetaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ dhammatthaṃ sukhena te namāmi buddhaṃ sassāraṃ sattā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño bhadaro sukhaṇo passanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño bhadaro sukhaṇo passanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño bhadaro sukhaṇo passanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Anāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkaraggayo buddhā satthavissati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ purato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā dhammapākāralaṅkatā vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Tijjhayapañjarapandharasatthattā niṭṭhitā ekacakkā devacakkā brahmacakkā mahābrahmacakkā isicakkā mahāisicakkā municakkā mahāmunicakkā purisacakkā mahāpurisacakkā cakkavattikakkā mahācakkavattikakkā buddhacakkā paccekabuddhacakkā arahantacakkā sabbasiddhivijjādharānañcakkā sabbalokācariyānañcakkā sabbalokādhipatiyānañcakkā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasīlaṃ horo horo svāhāya. Āsavekkhayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Vihāraṃ diṭṭhigaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena tena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ sammāditthina sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Mettaṃ devamanussānaṃ pāturahaṃ pīḷitaṃ rakkhaṃ gambhīraṃ vavaṇṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekaddhavisu catupaccasattakāsīnaṃ sattā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ rakkhantu te jīvitānaṃ dātaṃ sattā āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ sukhaṃ ādeti tejasā dānamuttamaṃ tasmā pāleyyatthaṃ ñātānaṃ nicayaṃ sampādāyānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ subhavisati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti kassāpi sīlavantesu tādiso nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasādanti paṇḍitā sattha puññadanti atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya Sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āgamuṃ-maṅgalasuttake sammacite rāhulā vare dhammacakke parabhave devatā samitiṃ gatā appamāya anappakā dhammābhisamayo ceva gaṇanātho asaṅkhāyoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaddakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ. Tattha patiṭṭhāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccupakāraṃ abhikaṅkhamānā sekkho manussā tanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca addisānā manujehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharā ca mahāsāgare une suriyasaṅtāpe sare udakaṅkhe yathā tato khagā ca kicā ca kaṅkā purāṇasenakaṃ vagayanti divārattiṃ majjhe upanisīdiyā evañcitte saha satta sahayāti viṭṭhito kenanukho upāyena yate dukkhā pamoccayaṃ jitavā dhammaparamatthaṃ vicetāyaṃ akātiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṇḍusāmi viññūhīnaṃ nābhijānāmi sañcicca ekapaṇaṃ nihiccitā etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānāya pajjuṇṇaniddhiṃ kakkaccanatthāya kakkato kāyarattihi vase sokā pamuccaya sahagatī saccavajje pajjunno abhivassati. Yathāhaṃ viṇañca puriso janena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjaṃ katvā viriyamuttamaṃ vassāmīsiṃ mahāmeghaṃ. Tattha tena parajito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī tamaṭṭhānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Jayapāramā lābhā santuṭṭhī paramaṃ dhanaṃ vitakkaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārasatthiṭṭhānabhiyā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathādhiko ca nibbuto. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo. arahato sammāsambuddhassa. Vesāvanamasarukaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ.